nau kha nu pawl in mawi takin angki kor an rak tuahsak i Mirang in an rak ngan le Jesus beloved child ti si. Ṭongkam dang in kan rel a si le leilung tlun i nauhak hmuahhmuah hi Jesuh in a duhdawt i tuisun ni ah kan keh le forh hi kan neihmi thluasuah kan comi khal hi kanmah in kan duhdawtnak hi thuk sawn le nasa sawn in Jesuh hin a duhdawt ti hi nu le pa zate kan thinlung ah kan pai ding a si. Cumi thawi pehpar aw in thu thum te tawi tete in ka run rel ding. Kan ṭhumawknak ding Bible catlang hitawk ah banner ah kan hmu zo i Matthai bung 25 cang 13, 14, 15 tiin tawi tete ka run khaikhawm ding. Tuisun ah thu thum ka rel ding ka ti kha nu le pa le nauhak tiin thukhatnak ka rel ding i a pahnihnak ah dungthluntu le nauhak pawl, a pathumnak ah Jesuh le nauhak pawl tiin kan zate hrang khalah cinken awl zet dingin ka run timtuah ding. Cathianghlim kan siar ding cang 13nak. Mi ṭhenkhat in an fate pawl kha Jesuh in an lu parah kut suangin thla camsak dingah an rak hruai. A pakhatnak ah kan hmuhmi cu nu le pa hrekkhat le nauhak pawl thu kan hmu. Jesuh san lai ah, Jesuh rawngbawlnak ah, Jesuh caan hmannak ah nu le pa hrekkhat in an fale pawl kha Jesuh thla camsak ding le thluasuah pek dingah an rak hruai ti kan hmu. Cumi sin a tawi zawngin hi Jesuh san lai nu le pa hnen ihsi kan zir theimi a pakhatnak a sim duhmi cu thlarau lamah an fale seher zawnruah le duhsaknak caan an thiam. Tuisan nu le pa tam tak leilung tlun in kan zohmi cu kan fale pawl taksa i ṭhangso, pitling, mifim, mithiam an si ding kan duh i sum le pai tam tak cem in cumi hrangah ke kan kar nain kan daithlan le kan hrelh pang ṭheumi cu an nauhak lai i kan fale pawl thlarau lam dan i zawnruahnak le duhsaknak neih lo a si. Hi san ah nu le pa hrekkhat in an fale pawl Jesuh hnenah thlarau lam mitvannak, sehernak, ngaihsaknak, duhsaknak nei in an rak hruai. A pahnihnak ah nu le pa pawl in an fale Jesuh hnen an hruai khi Bible hrekkhat kan zoh a si len hrekkhat ah cun infant a ti. Infant timi cu nauhak tete ah nu cawi lai pom lai pawl ta khi an si. Cumi rori kha Jesuh thluasuah le an lu parah kut suangin Jesuh thlaza a camsak ding kha nu le pa pawl in an bar ngai tuk, an ser tuk. Ziang caan ah naute ngek an si lai rori ah tuan takin Jesuh hnenah an hruai ti kha hi san i nu le pa hrekkhat hnen sin kan zir theimi si. Tuisun tu ni ah lungawi za a simi cu pa hrekkhat, nu hrekkhat kan remcaan dan i zirin zingpit ah kan fanu kan fapa rori thlarau lam duhsaknak thiam in zingah kan tho i ti ṭeṭo tein kan fanu kan fapa biakinn kan rak hruai hi kan sir aw hrimhrim lo ding. Duhsak awknak ding thil tampi a um ko nain thlarau lam i duhsak awknak hnak i thupi a um lo. Ziangahtile tuilei kan nun le kumkhua nun tiang a tlangmi duhsak awknak a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah tuisun ni khalah hi thlarau lam i duhsak awknak hi tuan tein a nak caan kan thiam a si len tuan tein Pathian i thluasuah malsawmnak kan fale nau ah kan ak cih ding a si. Cule a lenglam le Bible sung ka rak zoh i Billy Graham a lenglam thu malte kum 16 a si ah piangthar, Pathian mi hman ruahpi. Jonathan Edward kum 16 a si ah Pathian rak tong zo. Cuihsin thusim siangpahrang an timi Spurgeon kum 15 ah a rak piangthar zo. A va thupi em, nauhak rawngbawlnak, nauhak Sunday school a va thupi em. Kan awh hrih ding, D.L. Moody, Billy Graham i piantharnak si. Ani hi kum 18 a si ah a thleng zo si. Kan ram i missionary a rung ṭuantu Adoniram Judson hi kum 20 cem lamah a si le kum 21 a si ah Jesuh Khrih a tong zo si. Kan Bible ah kan zoh a si len, Hannah in tuan tein Pathian hnenah thla a cam i a pum sung i a fapa Samuel a pai lai sin Pathian hnenah a rak hlan rero i a suah thlak le vete khalin mahte i um thei dinhmun a si le vete puithiam Eli i keham ah Pathian mi hnenah biakinn ah a riah ti. A thuanthu a thok a lai a net tiang Samuel in ropi takin thuanthu ṭha leidang sung tawite a nan suah a si. Tuan takin an nauhak lai i si rori in nu le pa in kan fale kan duhsak, kan hruai thiam a si len mangbangza Pathian mi hman ropi tiah kan sersuak thei si. Mah lawngte cu hrekkhat nu le pa cu nauhak lai ah kan dai khan i Sunday school ah siseh Pathian kehram ah hruai hna kan thiam lo tikah an hong tleirawl, an hong falai kan ṭhang khat. Crusade kan ti hawm, crusade a phunphun in kan von duhsak awk nain vei tampi cu an nunnak ah sualnak thal in a rak kap tam tuk lawmmam i voi tampi riahsiat ninghannak sualnak pura an rak tluk zo ruangah hin an nunnak ah sir-awk ding tampi an nei man ṭheu a poi ngaingai. Cu ruangah tuisun ah dungthluntu i san i nu le pa pawl hnen ihsin kan zir theimi cu tuan tein thlarau lamah an fale siherhna, ngaihsakna an thiam. Kan nu le pa tampi kan um, kan zate deuh thaw khal kan si ding. Peh vivo si ti ka lo sawm duh si. A pahnihnak kan hmuhmi cu ziang si ti len, asinain dungthluntu pawl in an rak kawk. Jesuh dungthluntu, Jesuh kehram i um pawl khan nu le pa hrekkhat in an fale pawl Jesuh hnen an rak hruai kha an rak dawn. Ziang ruangah si pei? Thusuhnak nan nei ṭheu ko ding. Voi nih khat cu Pathian thu kan siar le kan zoh in thusuhnak hi tuah a ṭha. Ziang ruangah dungthluntu pawl hin an rak dawn si pei? A phunphun ruahnak a um thei ding nain cumi karlak ah pakhat ka sim duhmi cu Jesuh in nauhak pawl a hmuh dan le dungthluntu pawl in nauhak pawl an hmuh dan a bang lo. Jesuh san lai ah hin tui kan san lai thawn a bang lo. Tui kan san ahcun naute nauhak pawl hi aw cute timi mirang ṭong tla kan bang, a sullam tla kan thei lem lo. Very cute kan ti ṭheu cu si lo sung. Very sweet kan ti. Mirang ṭong a phunphun kan hmang i ka ruat rero i nu le pa hrekkhat in a san tla kan thei fiang lo men ding. Nain tuisun ni ah naute beu khel khi te khi cu ziangtin si, duhnung um hmeu mi, ai ha, a duhnung tuk aw kan ti, kan lawm tuisan minung hi cun. Asinain Jesuh san lai ah hin cun hringtu nu le pa i hrang lo ah hin cun nauhak pawl hi special dinhmun ah, hleice zet dinhmun ah an ret dah lem lo. Hiti mibur cangvaihnak le thil thupi khalah nauhak pawl hi ngaingai ten ti le thupi zet i ret an si dah lem lo. Curuangah dungthluntu pawl khal in Jesuh mi ropi an saya kiangkap i nauhak pawl an ra van le an ra tlang ding kha Jesuh an hmaisawng khal a si thei, a si lo hmanah an mit a rak kham khal a si thei. Lo le hnaihnoknak pakhat khat a pe a si lo len an nunphung thawi pehpar aw in upa pitling lak i nauhak rak um ve ciamco kha rem an ti lo ta si men thei. Himi ihsin tuisan khalah hitawk i a dawntu pawl hi maw lamzin kap minung an si lo so ko. Jesuh dungthluntu nai bik hi ṭongkam dang kan rel a si le tuisun ni ah kawhhran hruaitu, pastor telin kawhhran committee tel ban cin kan si. Nu le pa tamtak phuhrung ngaingai in an fale pawl an rak hruai ṭheu ka hmu a si. Zaangfahnak le zawnruahnak nei lem lo le nau pom dah lo vekin mi hrekkhat in khi kan mithmai setak kan pe lawk mei le kan von vin lawk mei ṭheu khi Jesuh san lai dungthluntu vek ka thinlung ah a rung tang ṭheu. Cui an tuahmi kha Jesuh hmaisawng ruangah hnaihnoknak an pe pang ding ti phan i ruang i an rak dawn a si men ding nain Jesuh in a pompi miah lo, a pompi miah lo si. Tuisun ni khalah nu le pa lam in kan fale a cang thei tawk i kilkhawi ding kan ṭuan awk a si ko nain ka sawm awk duhmi cu dungthluntu pawl vekin nauhak tlunah kan thin a tawi pang kem. A si lo len, hrekkhat nauhak an bang lo, pang hel deuh an um, so paw pang deuh tla an um mi lak um le. Cu vek tla theihthiam sakin, phuhrung aw takin nu pawl dunglam in an to ṭei ti vek tla hi von theihthiam kawhhran hin. Fale pawl hman si het nau pumte thawn an rak khawm um thei ti thei in kawhhran khal hin voi hnih khat nauhak an so pawh caan ah mi pitling nu le pa khal hin theihthiamnak, zawnruahnak sang tak kan neih ding hi Jesuh lungawi zawng tak a si ti hi dungthluntu a kawknak a si hin a pahnihnak kan zir thei si. Le tuisun hrangah a neta bik cu ziang ha ti si le dungthluntu pawl kha Jesuh in nauhak pawl ka hnen ih an rat ding pawl hlah. Pathian uknak vancung ram cu hibang nauhak pawl hrangah a si, tiah a ti. Jesuh in nauhak pawl kha a hnenah rak hruai dingah a ko. A hnenah rak keng dingah a welcome. Cumi cu kan thinlung ah um seh. Kan fale hi an rung suahthlak le vetein Pathian in a duhmi cu amai minung, amai ta Satan kut sungah lut loin a hnen ih kan panpi, a hnen ih kan hruai, a hnen kan thlenpi ding hi Jesuh in a beisei ringring, a duh ringring a si ti kha pakhatnak ah Jesuh le nauhak pawl si kan hmu thei. A pahnihnak ah himi hi thupi takin kan ngai ding ka duh. Jesuh in nauhak pawl ka hnenah ra uh. Jesuh in ziang ha a tuah, a busy zet si. Dungthluntu pawl hnenah thuruah ding, sim ding tam tak a nei nain nauhak pawl hrangah caan a pe thotho. Kha nu le pa tampi pawl tuisun ni ah ziangtluk kan hnaṭuan kan busy si khal len, ziangtluk lenglam hnaṭuan kan nei tam a si khal len, Jesuh khal kannih hnakin busy sawn a si nain, kannih hnakin dai aw lo sawn a si nain, nauhak pawl hrangah thlacamsaknak, thluasuahnak caan a pek thei ahcun tuisun ni ah hin kannih mi famkim lo hin kan fanu kan fapa sersuahnak dingah hin kan fale hin in ṭul a si. Anmah rori caan kan pek, kan titipi, kan ṭongpi, kan lehpi, an kiang ih kan um hi kan nu le pa in, nu le pa in kan theih, kan fale an ṭul ti hi kan theih ka sawm duh si. Culen hitawk ah kan hmuh le salmi a neta bik ah Jesuh hnen ih a va thlengmi nauhak pawl kha thil kan hmuhmi cu Jesuh in a rak zoh liam men lo. Jesuh in a rak pom. Jesuh in a rak cawi. Jesuh in an lu parah kut a suang fingfing ih thluasuahnak a pek. Kan Pathian sunglawi seh. Tuisun ni ah tuan zetin kan fale hi Jesuh hnenah kan hruai ih Pathian theihnak ah kan hruai lut ngah a si len tuan takin Jesuh thluasuahnak, Jesuh malsawmnak an co ding ih tuisun ni ah nauhak beu khel khi te an si nain hmailam tu hnu kum rei lo te ah hin cun kan miphun hruaitu fala le tlangval Pathian ih mi hman taktak ah kan sersuak ding a si. Ruangah ka thu tuisun ni ah hitin hai kawn ka duh si. A pakhatnak ah Jesuh san lai nu le pa pawl in an fale pawl hrangah thlarau lam sernak an neih vekin taksa dan ih kan tuah dingmi kim takin ṭavuanci kan tum ding a tawk lo. Thlarau lam ah Pathian an tonnak dingah zing tak khalah kan tho kei uh, kan fale kan rak hruai ṭen to kei uh ti hi ka lo sawm sinsin duh, nu le zaten, pa le zaten. A pahnihnak ah mipi tling cia dinhmun in nauhak sia ṭha thei lo tlun ih thintawi lawk mei, ruahnak dang von put lawk mei a ol zet. Cu veknak ihsin nauhak pawl hi Jesuh in a duhdawt a si. Nauhak pawl hi Jesuh in a cohlang a si ti kha kan thinlung ah um ringring sehla, kan von thintawi zik le kan von khawk ciamco zik khal len Jesuh lam, Jesuh dungthluntu san kan thinlung ah um sehla. A pahnihnak ah, a neta bik ah Jesuh hnen tuanten kan fale kan hruai thleng a si len Pathian in tuanten an nun a zirh ding, tuanten an nun a rem ding. Thufim bung 22 cang 6nak ah kan fale pawl in an run siar kha, nauhak kha nundan dik zirh aw. A tar tiangin cu lamzin ihsin a pial lo ding. Nauhak a ti, upa ti lo ti tawk ah. Ziang tikah so nundan dik Pathian lamah kan hruai kan zirh ding? An nauhak lai ah sam. Nauhak kha nundan dik zirh aw. Cumi ih a rah suah cu an tar tiang a ti. Nauhak lai thlarau lam influence, impact pakhat khat thlarau lam ciah le aw. Lamzin dik ih zirh aw hin maw, dam sung a tar kho ko. Curuangah tuisun ah nu le pa pawl kan zate kan fanu kan fapa hi Pathian in hman a duh, mi ropi ah ser a duh, Pathian in thluasuah a duh. Curuangah Pathian kehram ah kan hruai kei uh. Kanmah nu le pa rori khal in thluasuah pe in thla kan camsak ringring kei uh. Cutiin tuisun ni ah kan fale pawl hi Pathian in a duhdawtmi an si ruangah mi ropi, mi ṭhahnem ah a sersuak ding a si. Kan fale zate siseh, nu le pa zate siseh, kan zate in innsungsang thu le a hleice in fale pawl thupiternak ah Pathian in Thuthang ṭha kan sim kan phuansuahmi hmangin a thar in in tong tham cio hram seh. Amen.